Pasian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan hai banga, sel lung liap lo aw. Sianin nong huai dia, kamsate vangin takhe takhe cin ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw. Haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sel lung liap kei ni. Sianom sa Zogam tuang hong tung pah ding hai banga khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan hai banga, sel lung liap lo aw. Sianin nong huai dia, kamsate vangin takhe takhe cin ni. Zogam galkap ciamna. Ei. Zogam galkap bang a kipiakna. Zogam galkap bang a kipiakna. Tua kipan. Tua kipan. Ka dam sung a ding ahi. Ka dam sung a ding ahi. Upa ma bang patsa Zomi galkapte. Sul nung zui-in sem ni gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam ngaihtuah lenna gam nun bang in nuam e. Sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan hai banga, sel lung liap lo. Sianin nong huai dia, kamsate vangin takhe takhe cin ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan hai banga, sel lung liap lo. Sianin nong huai dia, kamsate vangin takhe takhe cin ni. Hello, hello, hello. Tang bang dam maw Zomi? Shalom, shalom. Takhe Zomi cina masaina Zomite kihopih hang ei, i damte khiam uh. Hello, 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 hello. Zingpha, sunpha, nitakpha. Khai, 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 khai. Kha tho ziazia di vo. Tuni tang maban zom thei kik di hiang ei. Zingpha, zingpha, Kawlgam lamate. Takkheh Zomi, takkheh Zomi. Hello, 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 hello. Kalai, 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 na share, na share, zia, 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 zia. Thanga huai ei, thanga huai ei. Na na share sak zia, zia di vo le. Hello, hello, hello. I live khawng a hoih hiam o guai? I voice khawng a hoih hiam o? Style bang kipia pah ziazia ei, ka lai sai, thang nop huai ei. Style hong piate lungdam mahmah ei, style tawh maimuakna hong na no siat liante bel a buah hi lian uh ci ei. Lungdam lua, lungdam lua. Hello, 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 hello. Tang bang dam tek hiam uh, Zomite, tuni takin ah ZPCC Fundraising Committee nang hopih ung ei. Zingthawh a nuam tek hiam uh? Sun nasepnate a nuam hiam uh? Nasep maban i senpi tek hiam uh? Zogam phut khawm ding ah tuni in ah thakin a khat vei kizawn kik hang ei. Zogam in ah hai bang nang hong ngak hi ei. Zogam lia le tangte in ah, Zogam salpha lia le tangte in ah han lungciam in ah ma lo bang panpan ta uh ei. Hello, hello. Zogam salpha lia le tangte in ah han lungciam in ah ma lo bang pangpang ta uh hi. Tui bang luang khawm in ah Zogam lam khawm, Zogam phut khawm ding ah masa in ah hong zawn ung ei. Shalom ci-in ah leitung bupam Zomite hih lai mun panin ah thupha hong pai ung ei. Hi dam tek hiam uh? An khawng i ne khin hiam uh? Hello, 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 hello. Na na share sak ziazia di vo guai. I 1 million project tuni takin ah nitak 63na hong hi ta maw? Nitak 63na hong hi ta ei. A thum sung, nitak 90 sung i ci hi in ah, tuni takin ah nitak 63 ciang 1 million project ah a kikalsuan zo. Pasian in ah hih ciang hong kalsuanpih ahih manin ah Pasian tungah lungdam mahmah hang ei. Tua bek tham loin ah mipi lam panin ah thapiakna le mipi panpihna le mipite huhna le comment, sum le pai, tha le ngal le thungetna tawh hong kihel khempeuhte tungah zong nakpi takin ah lungdam hang ei. I omna ciat ah Topa in ah mapai daupaina le cidam ludamna hong pia tek hen la, i lungsim i ngaihsutna kibang lo khempeuh tui bangin ah a luang khawm ngiat ding ah Zomite i om omna ah, Zomi minam itna Topa in thupha hong pia hen la, minam it manin ah minam dangte muhdah nading, etsat nading hi peuhmah loin ah tuni in ah Zomite kipumkhat ni ci-in ah Pasian thu tawh itna tawh mipil misiamte, i Pasian nasemte kaikhawm in ah online Zogam cialpi i neih zawh nitak 113 hong cing hi ta ei maw? Pilna siamna om tak kei leh tuni ciang dong Pasian tha bek mah tawh, Kha Siangtho tha bek mah tawh gualzawhna kingah toto ahih manin ah, tua tungtawn in ah Topa ompihna lamdang kimu toto in ah, pil man, siam man le theih man, neih man, lam man hi het lo in ah, veina le Topa zahtakna tawh i kalsuanna tungtawn in ah, tuni ciang dong gualzawhna masuan limci Topa in hong pia toto ahih manin ah, tuni in ah Zomi a hong bawl Pasian a minthang hen la, vanglian tawntung ta hen o. Tua mah bangin ah minam a it, Pasian bawlsa i minam a phungvuh, a panpih, thungetna tawh thu ngen, Topa maipha zong a, minam a it a thungen khempeuh zong Topa in ah a thakin ah thupha hong pia ta hen ci-in ah, lai mun panin ah Topa min tawh thupha hong pai ung ei. Shalom ci-in ah comment a ngat dih vo guai khat vei. Topa min tawh kihopih ngiat hang ei. Tuni pen a diakin ah Pasian hong hehpihna le Pasian hong ompihna hang bekin ah hih ciang a kikalsuan zo ahih manin ah Pasian mah a diakdiakin ah a liansakin ah Pasian mah nambat khat ah koih hang ei. Comment hoih lo khawng zong nong at vua le thutel lopi in ah hong awk at kei un la, mailam ah khat vei te bel ahih leh hong delete in cin ah, tak ciang a nih veina te pawl bel hong ki-block thei dih maw. Tua ciangin ah comment khawng zong thu na tel lopi un ah hong mawk piak kei un cih hih lai ah Sian Tawng te pawl maw, gen nuam ing ei. In thu na theih loh man un ah comment khawng mawk an mawkmawk kei un cih hih lai mun panin ah hong tangko ung in. Sum le pai zatna le zengna le policy kician taka Zogam Charter siksan a kalsuanna ah na kimawk sep lo hi cih maw. Tuni-in ah thakin ah hong gen nuam ing ei. In hih bang nengneng comment hoih lo le lungsim sia i om manin ah Zomite sungah online ah gal lianpi, galpi thumna a piangpiang ahih manin ah comment hoih lote khawng zong pilvang takin ah i lungsim siatnate mipi in hong mu hi lel ahih manin ah na lungsim sia pen mite in hong theisuak in. Tua ahih manin ah comment hoih lo khawng zong hong kidawm mahmah un cih Topa min tawh thum ngeungau ung ei. In a diakin ah Zomite ki-it nading, kipumkhat nading tawh Pasian nasem minthangte, leitung lamah i tup i muan i suante samin ah Zomite kipumkhat nading kitangko hi in ah, thusia lasia le Zomite kikhenkhap nading thu le la peuhmah kigen ngei lo ahih manin ah comment hong kidawm un cih a masa in ah hong thum nuam ing in. Comment hoih hong pia, tha hong pia khempeuh nakpi takin ah lungdam ei. Hong na share sak khempeuh zong lungdam ei. Guai, tu laitakin ah zaval kah to ta hang in ah tuni pen a diakdiakin ah lady first i cih bang mah in ah numei lam zong a hong kihel dih suak in maw. Thang a huai mahmah hi. Nupi lamte, nungak lamte, tha hong san un la na na share sak vo. Hih lai ah lady, numei lam panin ah hun zang dih zong hong kihel thei suak in ah nakpi takin ah lungdam hang in. Khai leh, tua kawm mah in ah i Zogam maban ahi zongin ah i 1 million project maban zong a kizom toto mah ahih manin ah 1 million project pen nitak 63 a cing hi ta in ah, nitak 90 i cin dong pen hanciam in ah hih online fanzonna pen hong kikalsuan to suak dih hi in. Tua bang mah in ah beisa a i tangko nasa om mah bangin ah a diakdiak i tupna le i sawmna pen online ah, online panin ah 1000 a pia, mi 1000 mu zo leng cih i lunggulhna hi in ah, i ngaihsutna sangin ah Zomite piakkhiatna lamah kithanem mahmah ahih manin ah i ngaihsutna zah in ah 1 million pen kingah zo het lo. Hi in tua ahih manin ah i goal ahi kha thum sung pen tua mah zong a cin dong mah i kalsuan loh a phamawh dih dan suak in. Thahat in ah i ngaihsutna bang sangin ah kipiakhia ziahziah hi le bel a nitak 90 sese kul lo in ah 1 million ngah leng in ah i ngah hun un ah zong i fan zonna pen a kikhawl thei thu hi. Minam ki-it zo taktak nai lo ci dih hiam, minam kivei zo taktak nai lo ci dih hiam. I ngaihsutna sangin ah kilawhcing nai lo zaw suak ahih manin ah maban a kizom toto suak hi. In hih 1 million project ah tampi tak mah in hong piakhia in ah, hong piakhia khempeuh zong nakpi takin ah lungdam. Tua bang mah in ah hih piakkhiatna pen khantawn ahih kei leh i tu i ta khang dong a mang nawn lo ding in ah kiciamteh bek tham lo in ah certificate tawh lungdamna hong kipia ngiatngiat ahih manin ah hih pen Zogam phuh nading in ah nasepna ahih manin ah na khanggui a bei zongin ah hih lungdamna laipi pen a bei lo ding in ah a kibawl ahi hi. Tua ahih manin ah na tangthu a mang ngei nawn lo ding suak ahih manin tuni in ah hih sungah hong kihel kha le hong piakhia khempeuhte tungah thupha a dawh le minam thupha a tuh khaici a tuh ngiat hi uh teh cih a masa in ah tha kipia nuam hang in. Tua khit ciangin ah hih i piakkhiatna hang mah in ah tuni ciang dong Zogam galkap i cih Eastern Command te in ah khasim in ah nek ding, dawn ding, zat ding, sum le pai bek tham lo in ah uniform ding, antang tuibuk, kipan in ah, hih teng mah kizek in ah tuni ciang dong training thakte zong batch 38na bang zong tu laitak in ah training a kinei hi a, tuate zong eite piakkhiatna hang mah in ah a kisik to le a kisupport, a kisupply zo tawntung suak ahih manin ah tuni in ah i fund zonzonte pen hih bang dan in ah kizang ahih manin ah a mawkna suak het lo hi cih. Tuni in ah minam a it a vei tam mahmah napi hang in ah, nasepnate hih dan in ah muibun taka sepna sungah hong kihel taktak zong tam khol lo hi hang. Tua ahih manin ah bangbang ahi zongin ah mite in bangbang ci ta zongin ah tuni in ah ZPCC nasepna hangin ah hih online fund zonna hangin ah tu laitak ah i hawmthawh ahi ta zongin ah Zogam galkapte nek dih dawn dih uniform dih pen hih teng mah panin ah kivaihawm in ah a kikhak hi a, tua teng mah tawh amau zong training na kah zo uh, khasim in ah a nek a dawn dih uh a kisik zo uh ahih manin ah, tampipi pia hi leng bel Saili, Sailungtang a kipan in ah Lailen a tuamtuam mawtaw kisap tampi takte zong a kipia zo dih hi. Ahi hang mipi lam panin ah i thahatna hat zo taktak lo ahih manin ah nek le dawn uniform ciang bek mah zong a kisik liailiai zo suak in, tua kawmkal ah thautang a thupi mah bangin ah laikung laidal zong thupi ahih manin ah zum nasepna lamah a kitangsam, khualzin gamvahna a kitangsam sum le paite zong hih i fund zonna panin ah kisam dan zui in ah a kizek to, a kizang to ahih manin ah nong hawm kihawmthawh pah gawp nai lo zaw in ah i piakkhiatnate en in ah tua tungtawn in ah thasan khawm leng cih a masa in ah kizawn nuam hang in, nakpi takin ah lungdam ei. Tua mah bangin ah a diakin ah i Eastern Command sungah galvai savai ah hong nusia Zogam salpha a omna kah le zong ZPCC in ah luangphamna a kipia ngiatngiat to hi maw. Tuate zong i nasepnate mipi in ah i tel dih nakpi takin ah thupi hi. ZPCC a phung nuam khat le nih kam le mu khang in ah a thu tuam la tuam Zomite sungah tampi tak om in ah ahi zongin ah ZPCC cih pen Zogam Charter 6 a na kalsuan i hih manin Zogam government a zipaw ahih kei leh zayi government khat a kiding ahih bangmah in ah mailam ah ZPCC bek hi lo in ah Zogam Council ahih kei leh Zogam Parliament cih bang dan in ah hong ding to lai dih a, a sawt lo in ah Zogam sungah tu laitak a ukna aana ahih kei leh thautawi tuamtuamte thuneihna pen a sawt lo in ah hong bei hi cih i lunggulhna le i kawl i lametna ahih manin tua hun takteh Zogam kiphut ding, Zogam kilam ding, ei le ei in ah thuneihna kinei ding cih i tupna i sawmna ahih lam Zomi movement i cih pen tua hi in, tua ahih manin tua zong telkawmsa in ah comment-te ah kidawm takin ah i nasepnate khinkhai in ah en to hi ciat ni cih zong tuni in ah mipite lam panin ah hong hawmsawn nuam ung ei. Hih Zogam sungah tu laitakin ah thuthak lua update piak dih zong om khol kei, a hang pen gal le sate mun tuamtuam ah om in ahi zongin ah thauvui thautang lawna kikapna lian om lo ahih manin ah gen dih om kei. Tua bek tham lo in ah ei lam panin zong i thahat lohna hang mah, i thanemna hang mah tawh i van dih ahi zongin ah na kivaihawm le a kitawmtawm lai, training kikahkah lai, pilna siamna lamah, training lamah na kisemsem lai ahih manin ah tu laitakin ah offensive lian bang kilut khol lo maw. Hi in ah defense ciang tawh a kiom hi in ah, tua ahih manin ah hihte pawl zong mipite in ah i theih dih. Tua hi in cin ah tu laitakin ah diakdiakin ah cabinet lam tawh ahi zongin ah kithuzakna zong zan mahmah in ah kinei in ah, zanin zong thu tampi tak hong tangko khin ung in, tuate zong gen dih in ah tuat nawn khang in ah, bang bai zongin ah Zogam phuh nadih in ah kitangsam mi makaite zong a hun zui mah in ah kithuza in ah vai kihawm khawm to hi cih zong hih lai mun panin ah a tomin ah hong gen nuam ing in. Tua bek tham lo in ah online fund zonna lian tawh i deihzah in ah kimuibun zo lo ahih manin ah Zogam phuh nadih in ah lucky draw hong kihawmkhia in ah, tua zong a kuamah tekin ah i theihsam ta leh thasan in ah panpih in ah, leisak in ah zuakpih tek ni cih zong hih lai mun panin ah hong tangko ung ei. Tua khawm mah in ah hih dan in ah fund zonna tuamtuam hong tam tak ciangin ah ngaihsutna le mipi lungsim sungah ki-amkham kei ahih manin ah bangbang ahi zongin ah online fund zonna lian tawh masuan ahih kei leh maban kikalsuan zo taktak lo ahih manin ah bangbang ahi zong Zogam a it, Zogam a vei taktakte comment ahih kei leh fundraising committee khat nuai mah ah leitung bup Kawlgam vaigam ah kithehthang Zomite pankhop theih nading ci-in ah ZNV Corp kiphuan in ah tua pen Kawlgam sung pan 2021 a kipan hong dingkhia hi in ah tua mah siksan in ah leitung bup a om Zomi khempeuh support a ZNV Corp ah kilut ziahziah hi. Tua sungah lut nai lote zong hong lut ziahziah un cih tua zong kihanthawn le kizawn phapha hangin tua bek tham lo in ah i lucky draw pen March kha ni 1 ni a kihong ding ahih manin ah i om omna mun ciat le vaipuak la tangmi palaite tungah hong kikhakte zong hih kha nih sungin ah zuak siang sawm zawh ding zong hanciam ni cih kuamah peuh tungah thotna kinei hang ei. Tua bek tham lo in ah diakdiak in ah hih lai-ah fundraising committee member khempeuh tungah zong nakpi takin ah ka lungdam mahmah hi ei, kei chairman khat ka hihna tawh. A diakin ah hih nasepna pen khat le nih nasep theih ding hi lo in ah mi tampi tak pankhop ciangin ah hih ciangah kisem zo hi in ah lai um kiluan sim in ah hih sungah mi 20, 30 tu dimdiam in ah kipang ma kipang khawm dimdiam ahih manin ka seppih a diakin ah tangmi palaite tungah zong nakpi takin ah ka lungdam mahmah hi cih tom in ah ka seppih lawm le gualte tungah zong lungdamna ko nuam ing in, mihing i hih manin ah thanemna a ne chet Kawlte pau in ah zong kinei thei thuap tham mah ding. Kampau mukpau zong kisiam lo, siang gen leng in ah mi deihdan ding zong thu le la zong kigen i gen theih loh hun tampi tak om ahih manin hi ta leh i minam veina le Pasian hong piaksa minam i itna tawh nasepna ahih manin tua khempeuh zong mipi lam panin ah nong telsa uh le nong theihsiamsa uh ci ni in ah i mawhnate kimanman lo in ah i hoihna sunsunte kilaksak in ah mailam ah na semkhawm to ding hi hang cih tua zong a thakin ah kihawm sawn le tha kipia nuam hang ei. Guai, lungdam ei, hong sialsak le comment hong pia khempeuh Topa'n thupha hong pia hen la, tuni in ah Nipi ni sun hunte zong Topa'n ah a nuam thei tek dingin ah hong zangsak hen la, zan hunte zong ihmut lim in ah manghoih mangpha i mat ni le Topa thupha, Topa tawh kihona, Topa tawh kimaituah a, Topa maipha i muh zante hong hi hen la, Topa'n ah thupha hong pia ngiat hen cih a masa in ah gen nuam hang in, tu in ah hunte a ban in ah paito ni in ah, tuni tak in ah hih lai-ah numei lady first i cih bangmah in ah numei lamte hun pia ni in, tua khit ciangin ah kisam bangin ah amau numeite in ah hun hong zek to suak ding hi. Kitangsam bangin ah hun hong zek to ding in ah hih lai-ah gam le minam a dingin ah na lian tampi tak a sem khin, a diakin ah India gam Delhi khuapi sung khawng ah zong Zomite a dingin ah kamphen matasak a pian a nasem ziahziah khin le kipawlna tuamtuam ah ma na pang mahmah khin ahi. I zahtak mahmah hih lai-ah Siamah Tawi Lun tuni in ah amah hun zang ding le amah deih dandan in ah den ciangin ah hun hong kaito ding in ah amah tu in ah zahtakna lianpi tawh hunte a pia to hi ni. Nakpi takin ah lungdam hang ei, Siamah Tawi Lun, hun hong zang to vo le. Hello, hello, i dam hiam? Lungdam ei mate, tuni hun hoih hun pha hong pia i Topa ahih manin ah, eite i thahatna hi lo mate, i minam a it i Pasian in ah hong tonpih in ah, tu in ah nitak tampi tak mate, Pasian in ah ni 100 val, ni 120 bang pha dek ta maw, in ah hong kalsuanpih cidamna hong pia Topa tung le Topa tungah a masa in ah lungdam hang mate, mun tuam gam tuam ah a om, a lunggim a singim mite zong mate, lungnopna i cih pen hong tun ciangin ah ni khat tawh kibang in ah tua i haksatnate pen, tu laitak a i gilkialna i haksatnate pen hong bei ziau ding hi ci-in ah tha la tek ding hi hang cih tuni in ah tha hong pia nuam ing. In ah tua ciangin ah thu i gengen ahi zongin ah mate, Facebook khawng i man kawmkawm ah i et ciangin ah thu tuamtuam mate, la tuamtuam kigelh in ah, ahi zongin ah na khempeuh pen mate, Pasian in a hoih ding zong a gel, a sia ding zong a gel Pasian maw. Tua ahih ciangin i nuntakna a hoih a hong zat leh ei a hampha maw. Tua ahih ciangin tua a hoih a hong zat theih nading a pen koi pan a hong pai ding hiam cih leh ei i khensatna pan a hong pai ding maw. Tua ahih ciangin a hoih lo a ahih leh zong mate, ei khensatna pan ahih ciangin ah, tuni in ah mate i nuntakna sungah bang a i pil kei zongin ah, i siam kei zongin ah maw, i nei kei zongin, i nei zongin ah, a hoih lam a Pasian in hong zat khak i hih ding ken tuni in ah thupi sa ing. Tua ciangin ah tu in ah i minam pen bangzah ken ki-it sa mahmah ing, bang hang hiam cih leh i minam Zomi ka hi cih pen mi lakah i kihel loh ciangin i gam sungah pen mate kithei lo maw. Ei Zomi i hih lam zong kithei lo, kei bang Lai Siangtho sang ka kah ciangin ah hih tuni a kong dial mate, hih dial pen e, en dial ok in ah tua dial i okna hih a kizemnate pen, minam i, minam pawi hong om in ah, tua minam pawi hong om ciangah ei minam puante kisilh in ah hih a kizemnate, hih a ciangkawite pen amau hih a zemnate khawng phisin in ah, tua khit ciangah hih i ciangkawite khawng hong dot ciangin ah, aw ei, en tua ciangin ah i minam khat i hihna kithei pan ka cihnopna pen ei i kikhial lo maw, minam i it kei le zong kikhial lo, bang hang hiam cih leh, i kumpipa na ong bum ci pen minam thei leng pen i minam it ding in ah, i minam a ding ah na sem ding i ciangah tua pen a man thei in ah, tua i minam na lek a tel lo ding ah mate ong bum cip in ah, tua hih i gamdang themkhat mate i gam pan in ah gam pua a kan khiate in ah, i them cilik le haksatna a tam thuak deuh ten ci ni maw, minam i hihna tam tel in ah, tun minam i itna pen ong nak khan mahmah ding ahih manin ah, a kipanpan hi mate lungkia lo ding hi hang. In ah i minam, okay, i Zomi ka hi ve maw i cih pen tun ah a kithei panpan ding maw. In ah, i Zogam a om ten zong pente, i Zomi i hih lam zong tun ah, nakpi taka tel ding. Tua khit ciangah min ong tuam bawl lam zong tel ding in ah, i minam i hihna pen mate tun ah kiphawksan pan ding. Bang hang hiam cih leh ei pen ki-it lua in ah, i nu i pa ten zong ei i minam i hihna zong thei lo. Tua khit ciangin ah i gam sungah pen i gam a ding ah, i minam a ding ah hih i piakkhiat kul hi, hih i sepkhiat kul hi ci ong kipan ta lo e. Tua hi ciangah tun ah i minam a ding ah i piakkhiatna pen kum 3 maw, kum 3 pha pan in ah, kei bang, ko bang hi leh ka piakkhiat uh pen, kum 2 pha pan maw, kum 2 tua, pongman ah a kidong mate ka piak uh pen kum 2 bang hi pan ahi ve. Tua hi ciangah i minam a ding ah pen i tuni tan kipia lai lo, i piakkhiat theih nading ah zong lampi ong kihong lo, ong kisial lo, ong kingen ngei lo ahih ciangah en tua pen i kipia ngei lo maw. Tua hi ciangah tuni na pen i itna ong khang ding, tua a khang lo lote zong mate, ni khat ni ciangah ong khang lo ding. Tua hi ciangah a khang lo ding ah a kipanpan maw, a khang lo ding ah a kipanpan i hih manin ah hih tan i tun zong hat lua maw, hih tan i tun zong hat lua hi hang cih tuni na, tha la tek ding hi hang. In ah tua khit ciangin ah, hiah a gengen mah bang un mate i makaiten ong gengen mah bangin ah tuni na a tampi hi kei mate, hih fund a ding in ah, nang bek in ah Zogam phut ding hi lecin pen mate, phuh ding haksa mahmah ding maw. Ahi zongin ah kipangkhawm ah phut leng pen haksa lo maw. Tua hi ciangin ah tuni na kipawlkhawm ah i phuh nak leh i Zogam pen haksa lo ding, i phuh zawh nading maw. Tua hi ciangah tuni na i lungsimte i kipawl theih ding thupi maw. Sum sangah a thupi zaw in ah bang hiam cih leh i lungsim maw. Sum pen thupi mah, sum loin bangmah kisem thei kei maw. Ahi zongin ah tua sangah a thupi zaw in ah bang hiam cih leh i lungsim. Tun ah i lungsim pumkhat in ah hi leh i neihsa teng sum khawm leng. Tu laitakin ah bang te, a diakdiak a ZNV Club a ding a don bang 20 bek ahi ve. Ei teng kipawlkhawm in kithutuak leng tua 20 tawh na lianpi tak sem zo ding maw. Tua hi ciangah tua in ah bang ong phawksak hiam cih leh i lungsim mun khat ah i sunkhop ding ong phawksak e. I lungsim mun khat ah i sunkhop masiah mate tua 20 zong kinei zo lo ding maw. Tua hi ciangah tua 20 zong kinei zo lo, tua 20 i neih theih nading ah bang kitangsam hiam cih leh i lungsim i sunkhop nading. Tua khit ciangin ah tua i lungsim i sun theih nading in ah bang kitangsam hiam cih leh kei kua ka hiam maw, kei kua ka hiam cih pen i kidot ding thupi mahmah maw. Tuni na kei kua ka hiam cih kidong peuh leng pen nang pen kua na hiam cih nang pen tel ding. Tuni na kei kua ka hiam cih i kidot ngei loh mana en pen thei kitel lo i hih cianga pen mate, khat in online pana lai post leh pen i lungsim hiang, khat in kha lamah lai post leh i lungsim hiang e maw. I lungsim a hian loh nadingin ah, tuni-in ah bang nambat khatna tuni-in i lup ciang ahi zongin ah, i thawh ciang ahi zongin ah, Thum vei, thum vei tak question na kidong un maw. Who I am a cih dan a mate, kei kua ka hiam maw cih. Tuni na kidong leng pen, tua ciang i lungsim i sunkhiat nading ong kithei ding maw. Tua khit ciangin ah kei koi lam ah pang ding cih ong kithei ding maw. Tua i ciang a, tuna minam i cih pen thupi mahmah e maw. Minam banah i pau pen thupi mahmah, i pau in ah i nakpi taka ki-itna ong khangsak. Tua i ciang a, tuna mi lakah i om ciang a pen e, Lai Siangtho sang ka kah lai bang a, amah i Kawlgam pan i hi hang a, tua Kawlgam pan i kici hang a nang bang mi, Kawlgam ah nang bang mi maw. Tua i ciang a, i Kawlgam pan a nang bang mi, kei Zomi hi na, kei Laimi kici thei tuan lo e. Laimite tawh, Laimi i cih leh a Laimite tawh i puansilh ong kibang tuan lo e, ciah kigawm thei tuan lo e maw. Tua i ciang a, i gamtat zong kibang lo. I gamtat zong kibang lo, i lungsim ngaihsutna zong kibang lo maw. Ina ki-it lo ding cihna hi lo na, ki-it ding. Kei bang hi leh, i bang a, minam sungah, ci mai ni kam ka phen lai bang hi leh pen e, nidang bang hi leh, ka pu ong thahsak pen CNF te ahi ve. Ahi zong a, ken tua amau i party bek khuaziau ina, tuate i party sungah pen tha piak sawm lo. Ahi hang a, bang hiam cih leh, amau minam khempeuh pumhuat ding hi lo maw. Ina it ding, i huh theih a om leh huh ding. Ahi zong ina, amau i khantoh nadingte ah, ei va kihel lo ding, cihna bek hi ziau ina. Tuni na, a dik a pen, tuni na, kei gen nop ina, a tampi kei zong tampi thei keng maw, nainganzi zong thei keng, ahi zong a tampi thei keng. Ka i theih ding a thupi penpen a, ei numei naupangte, ei zong mi kim ina i theihpih ding, i theih ding a thupi pen bang hiam cih leh, kei kua ka hiam maw, kei kua ka hiam cih tuni na i kitheih ding tua. Tha, na kidong limlim leu cin maw, ni khatin thum vei, kei kua ka hiam cih pen, tua hi leh na Zomi na hihna, na lungsim pana ong pawkhia ding na, na minam na itna pen ong piangkhia ding hi cih. Tuni na, tua a tom ina ong gen nuam ing ina. Tuni na ken a, hih hanthotna tampi ong pia nuam khol lo ina. Bang ong hih nuam ka hiam cih leh, tuni hih online a na semsemte maw. Thu khat dong nuam ing. Bang hang hiam cih leh, hih tengah tutu online pana kigen si ziahziah maw. Tua i ciang a amau lah sum ngah mel lo lungket lo maw. Tua i ciang a tuni na a diakdiak a Pu Thang Kang, kei theihna Pu Thang Kang maw, Pu ND maw. Pu Thang Kang hi na, tuna aman bang, a masa penpen in amah thu dong nuam ing, bang hang hiam cih leh, citak taka tu maw, hih tengah citak taka tu ni za val bang hi ta maw. Ina, kei na hih tengah ka tut lo hang a, en zel ka hih ciang a, kei et sim bang pen piat ngei lo e. Piat ngei lo ina hih tengah tu den. Tu den hi maw ka hih ciang a e. Bang thalawh na hiam, cih maw. Bang hang a hih tengah tua tanta tu zo na hiam. Tua i ciang a, kei bang, kei ngaihsut, kei bang pen, ko bang i, ko inn sungah bang ci leng, uliante khawng hi na. I nute pen heh thei zel e maw. Tua i ciang a, a zi zong a phun hun tam mahmah ding ahi ve, bang hang hiam cih leh hih nasepna gam ahi ciang a maw. Nasepna gam hi na, mawtaw a hawl theih leh bel phadawm vai lai ven cin, mawtaw a hawl theih kei leh bel, a buai ni tam mahmah ding e. Tua kongkal bang, bang hang a hih zah taka, mate, citak taka na sem zo na hiam cih tuni dong nuam ngiat ing ei. Ina hih minam na itna pen koi pana ong kipan khia hiam maw? A masa penpen ina kong dot nop ina bang hiam cih leh, hih minam na itna pen mate, koi pana bang kuma ong kipan khia hi a? Tua hi leh, hih ni 100 sung hi lo maw? Hih minam a ding ina maw, sum na ngah ngei hiam? Cih, tua a masa question dong nuam ing ei. Hi ve aw, Madaw, lungdam ei. Hi ve aw. Ka lungsim ong gen kha lian sin ah, Siamah Tawinu in ah. Minam a itna bel i suah tung a pat in ah, minam it a suak zong om in ah, minam thei khol lo a suak zong om in ah. Kei bang bel ka tangval khangno lai, naupang lai pan zong i kha in cin ah, a diain ah ka thei ah. Tangval sang i kah ciang in ah, i lawmte tawh i sang kahna pan in ah, thu kikumkum in ah, Kawl galkapte bang gen siasia i mai i gei khawng tut ciang a, cih dan khat a, tua dan khawng a kiom to in ah. A tawpna lam ciang in ah, 90 kum khit lam ciang bangin ah, denai cih danin ah CNA te khawng i gam khawng ah kilawm lopi a hong nak simmawh luat pen i zak ciang ah pen ka minam itna pen a taktak in ah nidang in ah, Kawlgam bup danin ah ka lungsim om na in tu ciang pen, aw, hih pen i innsung thu hi maw ka hih ciangin ah, ka Zogam, ka Zolei, ka Zomi a ding thu hi maw ka hih ciangin ah, a scope pen tawmkha kei bang hiam kik in ah, i gam le ei lei a dingin ah a bulpi in ah hih ding cih pen kisam ahih ciangin ah, it kei leh, i gam i lei it kei leh, ken ka it kei leh, kei it man a piang thei zo hi tuan lo ahi ve. Ahi hangin ah mite tampi takin ah kigawm khawm a, gam le lei it a, i gam le lei a dingin ah, i gam le i lei a dingin ah gen khawm, sung khawm in ah, sem khawm in ah hoih lo ding hiam cih khawng i ngaihsut ciangin ah, gen siam in gen siam ta kei leng ahi zongin ah, i gen kha kei zongin ah, a tu khat om leh, a sem khat om leh, kei a gei ah a panpih thei, a khut a kham leh a khut panin ah a dompih ding, tua pen kei a dingin ah hoih hi lo hiam? Bangbang ahi zongin ah i sep theih, i sep zawh pen hi kei, a pil pen le a hau pen ki lo. Ahi hangin ah i lungtang mahmah in i piakna in ah, hih bang dan i omna in ah, mi pawlkhat ten lamdang sa dingin ah, lamdang sa mong tua bang kawmkal ah tha ngahpih zong om kha ding hi cih zong um mah ing. In, i upat nung ahi zongin ah, i sih dongin pen i gam le i lei in ah, Zomi in ah i tup i ngim i ngah masiah pen i gam le i lei a dingin ah gen thei om hiam, sak thei om hiam, tup theihna om hiam, thapiak theihna om hiam cih tawh kei bang pen bel ka sisan a luan lai siah, silum a luan lai siah i gam le i lei a dingin ah, ci taktakin ah, lungkia lo takin ah, lungkiat nading bel bangmah lungkia ngei keng in ah, bang ci dia tha la den hing cih tua tawh hong gen nuam ing ei, siamah. Ok. Tua hi leh, question nihna maw. Nang tun na tangval no paka ci o maw. Tua hi ciang na paipaina mun ah zong ci mai ni, gam le lei a ding a na hih theih zah kipia in hong um mawh ing maw. Tua hi ciang a, tua ahih ciang a pen khatvei beek Zomi hih zah tak a it a pang tinten na hih ciang ci love gift khatvei beek na ngah ngei hiam? Ahih kei leh, sum maw, kha khat kha nih beek mate, na hanciam hih ciang ci-in ah, sum hong kipia ngei maw? Ahih kei leh pahtawina khat peuhpeuh hong kipia ngei maw? Maw, tua tuni-in ah, tua themkhat a question nihna hong dong nuam ing maw? I ngah bel siang gel leng, dena na cih dan in ah, gensiatna kingah in ah, sum peuhmah i ngah sangin ah ei zong i hih theih tawp a leitawi liang ah i piak zong tampi tak om in maw? I sum zaw hi cih. Kei bang supin tuat kei in ah ka piak zawh tampipi om lai leh piak ding, tua pen sup nai lo in ah, a sepna a tawm a tam in ah om hi ci-in mu ing in ah. Metna bel siang gel leng metna tawh ngaihsun dih leng pen Zomi a dingin ah, Zogam Zomi a dingin ah nasep pen metna sangin bel lungsim gimna le bang bel om tham ai. Bang thang ah le ling e. Tua hi leh mate, lungdam in ah tua hi mah maw, tu ciangciang kei zong ka theih khempeuh in ah pen, love gift ngah cih thadah mate. A kisamna khat peuhpeuh a om leh, a kisamna khat peuhpeuh a om leh pen mate, i piakhia ci ni maw. Tua hi leh tu-in ah, kei bang hi leh pen, hih minam ka vei, ka ci mai ni ka itna pen ka theih ciang ah bang hiam cih leh, ka pu, Sydney Cin Sian Thang in ah, i zasan gawina pan a kipan hi ci den kei a thu a gen ciang maw. Naingan ci i cih pen zasan gawina pan a kipan hi ci-in ah. Tua hi ciang a tua i zasan gawina a cih pen thupi sa lua e. Tu-in ah mi inn teng ah i pai kawikawi zong maw. Mi inn teng ah i pai kawikawi zong pen i gam hoih lohna man ahih ciang a. Tun i gam bang hoih zenzen hi leh nang i ngimna le na tupna na sep nop pen bang hiam maw? Nong gen thei dia. I gam hoih ding pen i lungkim lel ei. Tua bek hi i lungsim. I ngim, i tup i ngim in ah Zomite i Zogam ah minam dangte in hong simmawh lo a, ei le ei ki-uk nading, ei le ei a khun a zi ngah nading, na khempeuh ei le ei in ah Zomite in ah i Zolei ah i huang sungah suakta taka nasep theih ding cih pen a thupi pen tua i ngimna hi in ah, tua a tun nak le bel ei a din zong i sep zong a kul kei, lungnuam lungdam taka om dingin a tawpna i thupi ngimte bang tangtung hen la hi leh, biakna lam bangah pawl, kei bang bel RC ing in ah pastor cihte pawl bel hi kei na in sin ah, biakna lam bangah a full in ah deihtakin ah i sep theihna, charity ahih kei leh social work cih khawng deihtakin a sem leng i lung a nuam, Pasian nasepna mah i ci maw. Tua bel ka lungsim hi in ah, tua hong tangtun nading pen ei teng i hanciam ding, Zomi bup in i hanciam ding tua hi teh. Lungdam in ah, tua khit ciangin ah, tun tua hi leh mate, nang i muhna mate, bang nainganzi i cih pen mate, tun ah mi pawlkhatte in ah nainganzi i cih ciangin ah, hih va sem kei ding ci maw. Nainganzi i cih pen mate, tun gentehna bangah i minam i panpih nading, ei a ding ciangah nainganzi bang hiam? Takeh nainganzi taktak kici pen bang hiam maw? Tua pen kei i ngaihsutna nam nih om e. Tun kei i theihna bang dena ka ci dan e. Hoihtaka an ka nek theih nading, mi sela a gamdanga ka pai loh nading, tua ciang ken nainganzi bek thei e maw. Tua ciang hih nainganzi cih pen a kisep dan maw, nam nih a ken thei, kei theih dan ah pen a genkhia ci mai ni maw. Upama na Pu Sidney Cin Sian Thang te khawng pen amau i, ei i lot ngah pen ci ni maw, tua te khawng pen a tuam maw. Tua pen hih mipi theih nadingin a different mate, ei i ki-ukna ding le i a pilna neite i hih theih nading. Tua khit cianga tuna pawlkhat tena i banga, themkhat minam a dinga hih dana na sem pian le pen a nainganzi dana sakha maw ci nina ong uang he ha pa e maw. Tua pen a definition i nuntakna sunga mate i khen theih nading themkhat nong gen thei dia? Ai, hi mai, mipil ci mai ni, scientist ahi zongin ah, politicians khawng ahi zongin ah, a tuamtuam te in ah, hih politics i cih pen nainganzi i definition ahih kei leh a dipia i khonsu chiat khawng gengen, a tuam tek a at uh e, a khatna bel, a kigawm khawm bel om in, khat chiat khat chiat i at a lai-at uh pen kibang lo e. Bang hang hiam cih leh tangzai lua hi cihna hi maw. Mal khat mal nih a pen kigen thei lo hi cihna in ah kei muh in ah, kei muhna panin ah nainganzi ka cih pen bang hiam cih leh, nainganzi i definition pen denai cih dan a Pu Cin Sian Thang in ah zasan meh kuang, zasan meh cih zong sungah zong nainganzi om hi i cih dan in ah, hih i nainganzi in ah bang om hiam cih leh sipuai, economic mate, sipuai zong tua sungah min, i nainganzi sungah economic zong om ding a, security, i gam i bangci di a lungchung i, i gam i minam bit nading ahi zongin ah, tua khit ciangin ah biakna zong hi a, religion mate, religious, biakna suak taktak a biakpiak theihna khawng ahi zongin ah tua pen nainganzi hang hi a, gentehna in ah i gam sungah thudik thuman takin ah thukhenna, justice mate, justice and peace, gamdaihna, thudik thuman tawh kithukhenna khawng ahi zongin ah, ahih kei leh mi khempeuh in ah equal right, gentehna in ah Kawlgam bang a pen a nampi om in ah, a namneu ki om in ah, i luahkhun zi kibang lo. Nampi ten a ut dan in a nei in ah, a dang namneu ten ah a khuan ngah lo, neu ci mai ni. Equality, liangko kikimna om lo cihte pawl khawng pen hih i nainganzi in ah a vekin ah khava hi cih pen a khatna hong mu, tua pen kei muhna hong gen nuam ing in ah. A nihna, tua nainganzi pen i hih theih nading, tua teng khempeuh a hoih ciang a, politics a hoih ciang a pen denai cih biaknate zong a hoih pah, sipuai hong hoih pah, sum lei sum zuakna zong hong siang pah, tua ciangin ah biakpiakna zong deih taka nuam taka kihih, nuam tak bek hi lo in ah i biakinnte sum hau hi na leng biakinnte bang, Kachinte bang in ah Zangkong ah Sanchaung ah tua Chiau Seng, tuate tawh bang a inn uh lam ahi ve, a Chiau Seng tua a sitte hi lo in ah suang hoih a tuhte ci mai ni maw, tuate tawh bang lam uh ahi ve. Bang hang hiam cih leh sum hoih, sum hau hi ciang a biakinn zong deih tak a a kham a ngun tawh min a lam hi ta ahi ve. Tuate zong pen bang hiam cih leh nainganzi a hoih zen hen la hi leh, sipuai siam in ahi lehang i nainganzi hong hoih leh tua bang pen i biaknate zong nuam takin a khan cih tak kikhang zo dia i pan a pen nainganzi in ah hih teng khempeuh pen a dang i gen khak lo in tampi tak khau a ding hi ci ahi zongin ah a ban hong gen lai leng pen, tua sungah tua bang i hih theih nadingin ah Kawlte bek in ah tua khua na zi ngah in ah Kawlte in ah tua i na khempeuh a khuan ngah in ah khantoh theihna ngah in ah ai ah ei mual tung mite in ah tua a khuan kingah lo in ah gentehna zahan nai zong in ah ai kei bang nai zong in ah i Kawlte bek kipia in ah ei a te bang pen amau sang in ah zah nih bang ah i pil kei leh zahanna om khol lo khat ei maw cih dan khawng in ah tua pen tua ahih man ah bang hiam cih leh i gam sungah minam i hih bang dan a i hih theih nadingin ah minam kim in ah i right kideih tek e, self determination ahih kei leh statehood, suah a tawmna suahtakna zong kideih hi mai ve. Ai ah ei mualtung mite in pen suahtakna kuaman i khol kei, Kawlgam mah ki-it in ai ah in ah i gam sungah ei le ei denai cih dan a ZPCC, Zogam Charter mah bangin ah i gam ei le ei statehood maw, Zomi state maw, ahih kei leh niam ah kupai uh chokhuin self determination yung hi gentehna Pa-U khawng ahi zongin ah Naga khawng ahi zongin ah Wa khawng dan in ah a omte pen hih a niam pen pen i lungtup hi cih pen tua hong gen uh. Tua i ngah nading ah pen amah underground miau lo siam uh. Tu laitak pen tua hi ziau ei ah tua teng khempeuh pen i gam i lei ah self determination, equality, ahih kei leh justice and security, ahih kei leh bang ci a freedom for religion mate, biakna nuam taka i hih theih nading zongin ah economic i gam sungah ei le ei nuam taka i hih theih nadingin ah minam dangte i tax hong la lo a eite i hih theih nadingin ah hih teng pen i hih theih nadingin ah tu laitak pen ZPCC in ah ZRA le EC tawh tua pen a fight hi hang. Ni khat ni i ngah ciangin ah bang hun ding hiam cih leh, a kholo underground movement politician hong om dingin ah i ki om a, tua ciang overground kici in ah overground a kimukhia gentehna CSO, tua i bangci dia lumu i a ten khawng om ding. Tuate khawng pen suak taktak a kumpi i upadi nuai ah a sem zong om ahi ve. Tua hi in ah hih ei a pen bel tua dan a kihi lo in ah la lauhuai la haksa mahmah ahih man tua pen bel underground hi in ah tua lo i hih politician a dang khat i bang hiam election, parliamentary election politics hong om in ah MP te pawl khawng hi in ah tuate zong thupi in mahmah na khat om in tua dan a hih theih nading a minam a it taktak kei uh le pen amau i kupai sipuai mi ta yu su sipuai bek ahih kei leh bang hiam khat tawh hong om ciang uh a i gam i lei i ngah sum khempeuh i pen i pine budget maw, ahih kei leh i myone budget maw, tua gam le lei a it kei uh le pen amau innkuan sunga dingin ah hong la lel uh in ah corruption a ci mangten mate. India banga MLA te bang pen nuihza hoih peuhmah e. In ah a party khat gen in ah Congress khawng pana MLA ngah napi in ah Janata Dal hi BJP te bangin ah kumpi hong form ciang a, kumpi form in ah minister hong pia ning ei a cih leh Congress pana taikhia in ah a party a me ngahna pana taikhia in ah ama i kilangpi ahi BJP party a va lut in ah cih dan khawng zah dong a tua pen personal family phattuam nading a tuate pawl bang bel a lauhuai mahmah hi in ah nainganzi tama ci mai ni. Tua hi in a hiah bang hiam cih leh kei ngaihsutna Politics i cih pen a khatna zang siam peuh leng personal, ei innkuan phattuamna khap. A nihna innkuan bek hong hi lo dingin ah i community, i minam mah phattuamna. Ahih kei leh i state, i minam gen a ei bang Zomi i ciang a Tedim district i phattuamna sem ding. Tua ciang ah gambup gentehna in ah Naypyidaw bang a om dingin ah tua dan a amah a sensen a om hi in ah. Tua dan a phattuamna gen thei lo nainganzi tama i cih pen bel a taktakin ah i corruption tawh hong om in ah zong, a tawpna, It's 5 o'clock. A tawpna bel amau zong i MP ngah suak khol lo kha thei maw. Tua dan te pawl hong om hi in cin tua pen lauhuai mahmah in ah. In tua a dang khat ah kong gen nop ah bang hiam cih leh nainganzi cih pen innkuan a ding, ahih kei leh i minam a dingin ah ngaihsun kha lo a, i minam i gambup i phattuamna ding supna a bawl thei politician a kici doctorate, doctor khawng a ngah, politic lam a doctor khawng a ngah om hang a, tuate in ah i gam i lei a ding a phattuamna, Zomi Zogam a ding i security, ahih kei leh i Zogam Zolei a dingin ah future a dingin ah planning a kinei, tuate a susia liang a, i gam i lei a suksiat nadingin ah tuate tawh a susia pawl a, i gal ei hong mudah a hong omte tawh kipawl a, nainganzi tama ci-in ah siam mahmah a kicite pawl bang bel kei bang hih i minampihte in ah a nungzui ding pen lauhuai mahmah hi ci ahi zong a. Gentehna ah tu laitak bang pen i Zogam i Zolei a dingin ah sisan a luan laiteng ka gam ka lei a dingin ah ma ka pang ding hi ci-a Lai Siangtho tawh ZRA le EC te bang pen a hi ngiatngiat hi napi in ah, tuate a langpang in ah, denai cih dan a CNA te hong i gam sungah hong lutpih in ah, i ZRA le te mah hong kappih in ah, a mai-ah hong pai in ah, tua a makai minam it a kici gamdang a a omte bang pen bel Zomite in i gam i lei itna le hih dante pawl pen va kilai a va kilangpan ding bel hi thei kei na in ah, pilvang takin ah a nung panin ah kizukkhia a, amau i nungzuihna panin ah lehtai in ah i gam i lei a dingin ah kuan lungchung i pia thei hiam? I gam i lei a dingin ah sum zelei sum zuakna, security kuan hong pia thei group hiam? I gam i lei ah bang i a biakpiakna nuam taka i piak theih nading, biakinn khawng nuam taka biakpiakna i piak theih nadingin ah security kuan a pi hong pia hiam? Ahih kei leh pilsinna sang naupangte pilsinsak a nuam taka hong hihsak pen kuate hiam? Kuate in ah hih zato khawng ahih kei leh pilsinna khawng pen susia a, naupangte susia gawp a, hih banga sem hiam cihte pawl pen i tel ding hi in ah, ZRA le in pen tuate amau hih theih zahzah in ah security pia in ah, sum lei sum zuakna zong a hih theih zah in security pia ahih manin ah, hih ZRA le a langpang, ZPCC nasepna a langpang, hih movement te khempeuhte pen bel kei bang, bang doctor ahi zongin ah, bang experience a nei phial zongin ah, Zomi Zogam a it khempeuhte in ah a nungzui kei hen la hi leh hoih ding hi ci ahi zongin ah, a nihna amau tungah zong deihtakin ah hong kisik uh hen la, i Zogam bit nading, i gam i lei a kat loh nading zongin ah, naupangte pilsin theih nadingin ah mapang khawm in ah hi lehang, i gam i lei a dingin ah Zogam galkapte tawh pangkhop in ah na sem khawm leng hoih zaw lo ding hiam cih in ah, a diakin ah amau bang ka cihnopna khat om lai in ah, bang hiam cih leh, Tedim khuapi kang leh bang phamawh ding hiam? A hua kat khawng bang phamawh hiam? Me nong lai, me nong lai kiat nading hi lel lo hiam ci-in ah, cih dan khawng a, ei sup cih taka sup nading khawng gel in ah, ei inn khawng a kat ciang khut beng damdam in ah, a galkap khat bang a sih ciang a ui no si hi cih dan a, van dawn dong a lai at in ah, gentehna politician khat tawh a gei a ding in ah man a kilak pen amah politician khat dan a kituat in cih dan khawng pen kei bang haivai mahmah in ah, zong paikhia leng bang naingan zi i hi zong inah, i hai zong inah, i minam, i gam, i lei it inah, i makaite zui ciauciau, zui tenten lele hang, i mabanah Zomi a dingin i ma hoih zaw lo ding hiam cih tua hong gen nuam ing ei. Dot nop om lai dih maw? Lungdam inah, tua hi leh thu khat kong dot nop lai ah maw. Tun tua dan hi leh, tun na gentehna banga, tun i Zogam inah, ci ni maw, ei i Zogam, i Zogam ci ni, i Tedim gam, i ci kha maw, i Zogam sung ci ni maw. Tun ah tua i Zogam sung inah, tun ei Zo, i banga le, i Zogam Charter tawh a pai ci maw. Tua i Zogam Charter tawh a pai i cianga, tun ah suahtakna ci ni, i lunggulh, i lunggulh ei le ei ki-ukna nei Pasian in hong pia ding, hong pia zenzen bang hi in, ei khut sungah hong tung leh. Tua hi leh, hih thautawi a tuamtuam tun ki-om ci ni maw. Tua tenah bang phattuamna ngah dinga, tua tenah bang ciangah amau tavuan i gam sungah hong la thei ding ci dan ahi zong maw. Tua pen nang i muh dan maw. Amaute i Zogam Charter tawh pai hi mawk i cianga e. Kei bang numei ka hi hanga pen, kei i dana pen, i Charter lo ai le phiu a ci ding phawk kai cianga. Tua i cianga amau i Zogam sunga bang phattuamna hong ngah thei ding ci khong maw. Bang ci ni kong dot dan ding zong siam keng inah. Tua i cianga hih thautawi tuamtuam tenah, hih i hanciam tun gentehna banga, kei hi kei i personal ngaihsutna a ci mai ni maw, kei dena ka ci bang kei bang naingan zi siam hi lo. Zong i naingan zi hawpio zong ei mi sungah tam kinei lo maw. Khat veivei i zak kiaukiau bek hi inah, tua i minam itna khat tawh a kipai hi inah. Tun gentehna banga, PDF i lut le zong mate, a PDF makaite hong theihpih ding thupi ding hi ci pong e. Tun India gam banga, India gam a ki-om inah kum, kei bang India gam a ka om pen kum 20 bang ahi ve. Kum 20 bang sungah India gam a ki-om inah, amau mizawng ten pen e, khat veivei cianga dena i cih dana maw, dena na gen thupi sa lua e. Amau hih inn khat hal inah, a met ding uh le a hal pek a e maw. Hih inn bukin ahi hanga e, a met loh ding uh le hal vet lo e maw. Tua i cianga ei bang pen i Tedim i hal le pen a zah nih i ngah le hal ding hin, a zah nih i ngah kei ding le hal loh ding, kei i theihna tua tan ahi ve. Tua i cianga amau, hia, amau i pong gei ah ci mai ni. Amau mizawng tam inah, nin buakna gei ah inn hong lam ziau e. Inn hong lam uh inah tua khit cianga, kitel kua nei a cih cianga pen, tua teng a mizawng tengteng ahi cianga, amau i hamphat nading am le hal pheu ziau inah, tua pen ta inn lam ziau e maw. Tua pen ei pa, tua pen khua kineih ding ken thupi sa e maw. Tua dan lungsim mate, i mikim in zong. Tun naingan zi ci pe kei bang ka muh dan tua hi ziau. Zogam Charter hoih ahi cianga, a semte hoih hi ci zong hi tuan lo, a Charter hoih thupi sa kai ca zui ziau e. Tua a semte i ci pen hong kikhel ding e, Pasian in hun a sak cianga hong khel ziau ding inah, hih tenah a tawntunga Zogam len ding cih om lo, kei muhna hi ziau maw. Tua dan ahi cianga tuna, dena kong thudot nop pen e. Tun ei sunga bang thautawi tam mahmah e maw. Tua ahi cianga hih tenah bang cianga hong ngahkhia ding, bang cianga hamphatna ngah ding hiam cih nang i muhna tungtawnah nong hawm sawn thei diam? Tawm kha, hong sau kha thei, a yan a tom thei pen inah kei muhna hong gen ning inah. In a tak inah hih Spring Revolution, Nuai Tolan zi a ding a kipiakhia PDF a kici tawh, CDF a kici tawh, CDM a kici tawh, PDA a kici tawh, ei lam bangah tua om inah. Tuate bel amau ia policy om loin, future goal i ci diam ah planning zong om khol lo dan hin mu ing inah, bang hang hiam cih leh i sit ana sin future i bek Kawl galkapte ahih kei leh Min Aung Hlaing ki-ukna khempeuh lakhia ding inah cih dan tawh ahi inah, amau a ding ngaihsun lo inah, amau a ding ngaihsun zong hi tuan kei inah, Min Aung Hlaing galkapte that ding, tua i thah nadingah, ngenah i gam i lei, i vut le vai suak zong a phamawh lo cihte pawl dan, i future vision zong a nei khol lo hi in mu ing inah. Ahi a tua kawmkal ah hong din tohtoh ciang unah, hong hi to thei leu zong amau zong planning lianpi amau a ciatciat hong nei un cin. Ahi a bang le bang le tua sungah pen ken tena ei Tedim gam sung bangah pen CDM Sihzang om inah, PDA, tua cianah Hualngo om inah, CDF Tonzang Zo om inah. A diakin amau teng thum pen, a tawpna amau minam phattuam nading lampang inah ngaihsun in le kilawm ingin, kilawm sa inginah, ahi zong, tua ciah tua kawmkalah i amau ah, i bang i a i lak theih ding khat om in. Amau pen Zote zong inah, Sihzangte zong inah, ahih kei le Hualngote zong inah, amau thau tawite inah bangmah ngimna zong, maban a ding, bang i a lamet cih ngimna zong policy kician zong a nei vua, a nei kei zong vua. A minam vua a dinga thau tawi cianga a dang huh nawn lo inah, a hua beka a lomlut uh pen kei bang i zahtakna piang thupi sa ing. Minam i cih pen, dena i cih dan a politics cih pen family pana kipan, innkuan pana kipan maw. Innkuan pana a kipat, amau kipatna pen hoih inah zong amau khoma pen, tha nei ding uh hi cih pen mu ing. A nihna ah, ahi hanginah, i vai teng khempeuh ni khat ni inah dialogue ci mai ni, galkapte le hih i mualtung thautung teng khempeuh hong kiho ding inah, tua cianga democracy a man maw, a man zo maw, a man zo lo maw cih pen hong om ding inah, kumpi thak khat pen hong din ciang inah, i gam bel, future a ding inah, ko pinah map pen, Kawlgam map pen deih taka hong kikhel ding hi cih bel i muhsa hi. State zong hon khat hong om ding, self determination zong ci mai ni, kupai uh choh khuan a ngah zong tampi tak om ding inah, state pawlkhat bang pen deih taka hong kikhen kham ding. Kawlzangte bang zong amau ah a tuamtuam a, division, ahih kei leh state maw, ahih kei leh bang hiam khat, tua Kawlzang a PDF Kawlte bang i ngaihsutna hong tampi tak om tuak inah, tua dan hong om ciang inah, dena i cih dan ah i Tedim gam sunga minam neu thau tawite khawng bang i ngaihsutna bel hong om kha in cin. Ahi zong inah i kula tamei gai upadi ahi zong inah, ahih kei leh hih Kawlgam kumpi i bang ci dia, upadi i ci dia mah constitution nuai ah en le hang khat ka muh giau khat om inah, gentehna inah pine khat a pian theih nading ahi zong inah, ahih kei myone khat, myone khat ahih kei leh ne na meih khat, gamgi khat a kikhun theih nading inah, tua tawh kisai mipi i vote mate, mipi i thukimna om ding hi cih pen, mipi a tamzaw i thukimna tawh banah parliament inah hih ding hi cih pen om ahi ve. Tua ahih mana, ahi hanginah tua banga hih zawh nading inah minam neu khat sub-tribes ci mai ni, tuate khat i lu zi zong et kul ding. Lu zi population bangzah hiam? Tua cianginah i area pen mi tawh kiteng khawm lo a, khua bangzah a qualify taktak ding hiam, kumpi i sancheng mi ding hiam cihte pawl i et kul e ve. Tua en lo a, i pum hih leh bel ni khat ni cianga pen ei le ei pen kitelkhial mang a, khua piang, khualal a, khua sung khat bang kilem kei leng pen kikhualal gawp ahi ve. Tua dana upmawh lo, up bang pen hong piang het lo ding ciang pian loh ciang pen i gam i lei, a leitang uh ahi zongin ah, a minam ahi zongin ah kinawngkaina om ding. Tena ka cih danin ah tua pen tua i cianga lamet om lo kei banga tua i amau sub-tribes te khawng bang pen bel mun le lei ngah nading tua dana a tuama a hih theih nading pen tam om khol lo, lu zi kisam maw. San khat nei ve, ciaptehna khat nei ve, kumpi nung. I gam le lei i ngah nadingin ah, ahih kei leh tua ciang hih nadingin ah, mi bangzah, ahih kei leh a gam le lei bang cia area maw. Tua ciangin ah tua sungah amau le amau nuntak theih nadingin ah bang economic, ahih kei mipil ding bangzah, sangnaupang bangzah cih khawng pen min a en ciatciat in ah, tuate qualify lo pah phot dih ciangin ah pen, den a i cih referendum i cih ding a, mipi me kipiakna ci mania, A tamzaw i thukimna maw, a tawmzaw bangzia cihte pawl bang pen pen tua pen a senpi khat hi na. Tua a senpi tun nadingin a pen tuate zong om na om, qualify lo dingin a kei mu hi na. Tua ahih manin a pen hihte khawng bel a piang lo ding, bangci dia, bang ia sakhi that lo ngaltang tum ci na upate gen. I zawh i muh khak loh ding khat pen i tup pen in a ei sum nai ding ciang a. Tua leh bangci ding. I gam sungah i Zomi teng mah kipum khat a, minam dangte tawh kipawl a, i guk sang in a, guk sawm sang in a, i gam sungah kipawl khawm in a, na sem khawm in a, state lai khawm leh i ngah ciang a pen Tedim gam sunga population a tamzaw in hong thukimpih leh amau a dingin a gam sim, gam sim kici ei khualam a maw. Gam kicing lote khat pen a venga gam khat ah gam va kisim e, lo khawhna dia maw. Tua dan pian khat ah a innte, tuate na, a inn neite na, aw, tua hi ei sanggam aw, ci a inntuanna khat ci bang hong piak ahih kei leh a danglam et om lo. Tua example khat pen kei bang hong ka gen nop khat om in a, ei Zomite kician lohna khat om in, nidang a MNF movement khat om in a, tua Mizoram bang a pian theih nading a bang hiam cih leh, ei Zomite pen kei bang ka neu mahmah ka phawk, i 70 pawl, 65, 67 lam khawng in cin a, kei bang neu mahmah in a. Hua Mizo gam pan a ko khua khawng, sun khat a pen tawm pai lua e, khualal. Amau pen bang hiam cih leh tua lai a India galkapte le MNF te a kikap lai in a, ei mi teng khempeuh pen panpih ding ci lo in a, khualal ang pai, Lamka lam ang pai in a, ka khua bang tawh ciang pai ziahziah. Ahi hang a kuaten panpih hiam cih leh, ei Zomiten tua panpih lo. A thu a amah le amah personal volunteer a, a pa bel om in cin maw, NMF a, MNF a. Ahi zong a minam bup i hihna tawh pen nana support lo e. Mizo movement a maw. Ahi a statehood hong ngah ciang ua pen kuaten a panpihte kuate hiam cih leh, Laite, Lai district a ngahna uh Mara khawng ahi zong a, mate gen lian a Chakma khawng ahi zong a, tua dan om e. Tuaten na panpih uh ahih ciang a, sisan na luanpih uh ahih ciang a, hih theih zah a, bangci dia, Taiwan amau i community ahi kei leh ahi na, hoih tak na panpih uh ahih ciang a, sa a ngah ciang pen hihten zong sa seh ngah uh ahi ve. Maw. Tua ahih man a, ei zong hih Zogam, Zomi state i ngah ciang a, mate, tua leh hong panpihte pen sa seh i piak kul ding ahi ve. Piak lo phamawh maw. I piak lo phamawh. Hong panpih lote pen bel nang ngaihsut huai mahmah ding cih pen. I piak le zong, i piak le zong a hai pian cih nang hi di. Tua kong gen mah. Lungdam in a, tuni mate thuman pha tampi tak kong gen in a, tua ciang in a, a diakdiak a mate tuni in a i fund zonna zong hi maw, ahi zong in a, hih i fund bek a ngaihsun lo ding in a, hih sung a pen thuman pha tampi tak i Zomi thu i theih loh mate, naingan zi i theih loh tampi tak pen hong kihawmkhia in a, ngai kikkik ni. Tua hi leh pen ei le ei in zong maw, i tuna i piakkhiat nai kei le zong, i piakkhiat loh a phamawh maw, i piakkhiat loh a phamawh lam kitel ding. Tua khit ciang in a hih teng bang ah pen i amau na hih zo, fundraising te na hong ci ci e. Lungdam maw, lungdam cih bel thupi mah maw, i taten zong bel lung, hih USA gam ah a piang i taten bang bel na i piak ciang in a lungdam ci na. Lam khat pan a ei i Zomi i ngeina tawh ngaihsun leng lungdam hi lo, na piak ding, na piak ding, nget a kul lo a na piak ding mun ah a om ahih ciang a na piak ding hi zaw ahi ve. Nget a kul lo maw, hih pen lungdam zong cih ding lo. I piak loh a phamawh maw, Zomi khat i hih leh piak loh a phamawh hi ziau kei bang. I tuna, min i pawlpi a ding zong bel i bang a le tu lawlaw se bang kei bang hi leh kitangsam sa lo maw, tua ahih ciang a bang a, i neih ka cih ciang in a, a val i neih leh pen, a val i neih leh pen piakkhiat theihtheihna a piakhia ding maw. Ahi hang a, a val i neih kei leh a zi pawna mun teh en thei ding. Tu laitak bang zi paw hiam maw, bang kitangsam hiam cih pen i et theih ding kitangsam sa ing. Bang hang hiam cih leh, pawl hi dan ka cih ciangin ah pawlpi mite in ah, kei zong Pasian nasem hi ngei, kum tampi tak Pasian nasem hi ngei, assistant pastor zong hi ngei kum tampi tak maw. Pasian a dingah pen pastor dinmun a ka om pen kum 17 bang hi e. Ahi zongin ah, tu-in ah bang ong gen nuam ka hiam a tawpna cih leh, piakkhiatna mun zong pen mate i sum le pai a kicin kei le zong maw, a zi pawna mun pen i et theih ding thupi. A zi pawna mun ah i piak theih le pen Pasian pen lungdam ding maw. Tua hi ciangah tu laitak pen a zi paw mahmah hi ve. I minam a dingah zi paw ngiat. Nang na piak kei le pen tu-in ah minam dangte ong uk ding cih pen baih lo e. Minam dangte khut sungah maw. Tua hi ciangah tu-in ah i tate pen bang hangah mite gamah sila a pai? En i tate in ah Lai Siangtho in ah mate, nang ta sa ne ni in ah, tua ciang zing ciang kei ta sa ne ni cih pen maw. Tua pen a tung ahi ve i kam sungah a khasiat huai. En i tate in sum ong khak in ah lungdam lua, kipawl in ah tuni ne. Tua ciangah zing ciangah khada ne, tua pen Lai Siangtho in ah i tate go ding in ah tua pen a sa ne ding a cih hi lo ahi ve. I tate i thalawh a sisan tawh khitui luanga mite khut nuai-ah na sem mah a, a lungsim a ngaihsutnate khempeuh mite naukem sila a om a, tua a thalawh khempeuh pen en tel lo in ah lungdam taka sum ong khak cianga ne, tua pen tuni-in ah ong haisak pen kua hiam cih leh hih i theih loh mana ong haisak hi. Tua hi cianga tuni-in ah i ngaihsutna khel ding hi hang. I gam sungah innkuan in ah an ne ding hi hang. I gam sungah kei tu-in ah hih gam dangah pawlkhatte bang ka ciah kik kei ding ci. Maw, i gam sungah i gam a neu hangin ah nang le kei in puah peuh leng, Pasian in ong pia peuh leh i gam sungah pen hih danin ah nopna mate om peuh leh a ciah nuam lo kuamah om lo ding e. Pauno i lasak pen ken mansa. Kun lianga mate, ciah kei o, USA in hoih nei cei a ci zonga ciah ding hi ve. Inah ut bangbanga tun kuam, kei bang mi hih sang khawnga i va pai cianga va kigual e maw. Mi amau pau tawh kithei in nui lailai e, i pau theih lo e maw, nui i nuihpih ding om lo. Tua hi cianga tuate pen bang hang, hih en i gam i theih lohna hanga hihte a piang hi. Tuninah a zi pawna munte ah i sumte i piak theih ding thupi. Nei kha ngei, nei kha ngei tawh kingah nawn lo. Nei kha ngei, nei kha ngei tawh kingah nawn lo. A zi paw hi ta. A zi paw ahih ciangah i piak ding. I neih, i nek ding sung pana, i kam sung pana i nek ding pen, ni khat an i nek ding pen, ni khat a nih vei thum vei an i nek ding pen, khat vei ne a i khenkhiat loh a phamawh hun hi ta hi ci. Tuninah ong gen nuam ing na, nambat khatna dena kong gen. Who I am a kici bangin ah, kei kua ka hiam? Kei Zomi ka hiam, kei Zomi hi lo ka hiam cih pen na kidong pha unla. Na kidong pha unla, nambat nihna pen, hih pen piak ding hi cih hi lo inah, a zi paw ahih manin na kam sung, na ni khat a na an nek pen, nih vei na nek pen, khat vei na khenkhiat loh phamawh ta hi ci. Nambat thumna, nambat lihna, bang naingan zi i theih kei le zong mate, hihte pen fan zong hi ci lo inah, thupi nono, thupi nono kigen khi ahih maninah, na ngai kikkik unla, i theih kei le zong mate, ngai kikkik leng, zaza leng pen, tu laitak pen Pasian thu zong thupi lua, nambat khat ah thupi lua. Ahi zongin ah hihte zong ei a dingah thupi maw, tua dena ka ci e. Bang hanga i tate sa kin ni ta hiam? Bang hanga ei kiangah Lai Siangtho tangtung hiam? Maw, tua hi ciangin ah, tuate pen ngaihsun inah, aw ka gamah ka ciah kik kei leh, hih pen Lai Siangtho kei a dingin a tangtung hi lo hiam, cia mate. Topa kiangah kisik kik a, ciah kik a, ka gam thupha hong pia kik in, thu ngenten zong ngen behbeh ni. Ni khat in ah, i gam a dingin ah, nai khat thu i nget leh, nai nih thu ngen ding hi hang. Ni khat in ah minit 10 thu i nget leh, nai lang thu ngen ding hi hang ci. Tuni in ah hong gen nuam ing in ah, hunte chairman pa tungah ap kik ni ci. Lungdam ei Pu Thang Kang ahi zongin ah, chairman pi pa ahi zongin ah, lungdam ei ci. Tuni in ah hong gen nuam ing ei. Hello, hello, hello. Kician ei, kician ei. Zang nop ei, zang nop ei. Tuni thugenna te bel limci mahmah in ah, mipi lam panin zong thangah mahmah ding a lamen hang in ah, nuam mahmah hang ei. Siamah Tawi Lun cih takin ah, thu pen theihhuai mahmah maw? Lai Siangtho mahmah in zong na theih loh man un ah na kisia uh teh ci. Tua hi ciangah i theih dihte, i minam vai khawng i theih loh man a kisia, siatna tampi tak a tung ahih manin ah, thu pen theihhuai mahmah ahih manin ah, limtakin ah na na ngaihsak kikkik un cih ken zong tha hong pia nuam ing ei. Tuni a hong ente ahi zongin ah, mailam ah hong en lai ding nu le pa, u le nau, lawm le gualte zong, Topa in ah limtakin ah i ngaihna tungtawnin ah Zomite i hihna hong telsak hen la, kipumkhatna, ki-itna hong khangsak ta hen o. In tuni hun nuam takin ah hun zangkhawm thei hangin ah lungdam mahmah hangin, hih ciang hun le vai hong gualzawhpih Topa tungah lungdam kohna ahi zongin ah, thungetna gam le lei a ding zongin ah, minam sung ahi zongin ah, thungetna hong neihsak dingin ah Siamah Tawi Lun mah tuni amah full power takin ah am dih ni, amah hun thungetna zong amah cial beh dih ni. Lungdam ei, thu ngen pah ni maw. Itna hehpihna tawh a kidim ka nuntaknate uh hong nei Topa Pasian aw, nangman Topa Abraham in ah Topa Pasian thu hong nget laitakin ah, Pa aw, mi 10 hileh a cih mah bangin ah Topa Pasian tuni in ah ka theihnate uh kicing nai lo ahih manin ah Topa hong ngak in, ka gam le ka lei uh Topa hong nusiatsak kei in. Na hehnate Topa kote tungah hong tungsak nai kei inla Topa, ka gam le ka lei uh ah Topa Pasian na piak ding thuphate ka lak zawh mateng un ah Topa lungduai takin ah nangman hong tonpih ngiat ta in. Pa Pasian aw, nangman ka tel lohnate uh Topa aw, nangman hong lawng inla hong telsak in. Nangman ka theih lohnate uh Topa nangman hong lawng inla Topa hong theisak ngiat ta in. Tuni in ah Topa Pasian minam dingah hong bawl bek na hi kei a, leitang nei dingah nong bawl a, suan le khak nei dingin ah Topa Pasian aw, nangman Topa aw, minam lian dingin ah nong bawl ahihnate Topa Pasian, ka min uh a kigolh dante zong a lamdan dante mi tawh ka kipat lohnate uh Topa nangman nong teltuamnate hong telsak inla Topa, hih gam le lei a dingin nasem Topa Pasian thagui thatang tawh a sem na tate zong thupha hong piaksak in. Nangman Topa Pasian aw, nangman Topa aw, neihsa lamsa tawh a sem na tate khempeuh zong Topa thupha hong piaksak in. Khukdinin khitui luangin thu hong ngente na tate khempeuh zong Topa aw, nangman thupha hong pia in. Ka piak sunsunnate uh Topa, ka lungsim, ka ngaihsutnate, ka sunkhiatnate uh Topa nangman hong sang inla, a piakhia nai thei lo a Topa Pasian, piakhia dinga na lunggulh a om laite zong Topa Pasian aw, nangman Topa a ngak, hong ngak zawhpih inla, hong tonpih inla, hong kalsuanpih inla, nong laksak nop, nong piak nop Topa Pasian, nong luansak nop hauhna nei Topa ka tun mateng un ah Topa nangman hong kalsuanpih ngiat dingin ah, nangman nong tonpih ngiat dingin ah, ka hun ka vai khempeuh uh nangma khut sungah ap in ah Topa hong kalsuanpih in ci-in Jesu min tawh na hehpihna ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Amen, amen, amen. Lungdam ei, lungdam ei. Star hong piate nakpi takin ah lungdam mahmah ei. Hong a share sakte, comment hoih hong piate ahi zongin ah, hong ngaihsak lungduai taka hong ngaihsakte ahi zongin ah nakpi takin ah lungdam hangin. Mailamah tukal ai ding in ah tuni last hong hi ta in ah, Pasian in ah hun pha hong piak a leh maikal Thursday ni 4 ni ciangin ah cidam lungdam in ah kimukhawm kik ni cih, hih lai mun panin ah thupha tawh, Topan thupha hong pia tek ta hen ci-in ah Topa min tawh thupha kipai hangin ah, tuni vai khempeuh hih ciang gualzawhpih Topa tungah zong lungdam hangin, a kuamah tek sun pha, zing pha, nitak pha ci-in ah ki bye bye kipia hang ei, guai lungdam mahmah ei. Na share sak lai tek vo le maw.